الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. سبحانه وتعالى الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، موقف العاملين، الصادقين للصراط المستقيم الواضحين، وموقف العاملين الصادقين للصراط المستقيم الواضح المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله رحمة للعالمين وخاتم النبيين. Jari niya manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, di' ku pa hikatukbal in pangadjian ku, na mabaya' ku hitukbal in pagsarang-sukul kaniyu katan. Mabaya' ku hitukbal in pagsarang-sukul pa katan kataw-taymanghuran, muna-muna na ha manga nagbaktul sin usba waris, ha piyag-uhanan hi Ustadz Muhammad Ghafur Indalal. Damikkiyan, mabaya' ku da isab hitukbal pa kataw-taymanghuran amu in sima'bu ha dum ini, sarta' dumungug sin amu in pangadjian dayn kamu', na magsarang-sukul kaniyu katan. Manjari na aku, hati ku misan aku di' na magpakila, na ubus na aku kiyapakila hi Ustadz Muhammad Indalal. Sakali, hati ku maklum da kātu'niyu katan, atawa maklum da kaniyu. Sin in aku ini, na bukun Yakan. Sarta' amu in pagiyanun palpal Tausug. Wayruun pangairab ha, wayruun kaingatan ha pag-Yakan. Sa' na, insya Allah, hatihun niyu da kuman. Sabab in kamu yan katan agad, bang ku kitaun makaingat kamu katan magtausug. Na, bang sawpama biya' awn madtu di' niyu kahantapan atawa di' niyu kaingatan hikabichara ku, i-take note niyu da kuman sarta' yan da hi Ustadz Muhammad Indalal. Hipangasubu niyu. Sabab in siya yan, agun maingat pa dayn kāku' magtausug bang ku kitaun. Jari na manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in mabaya' ku hitukbal kaniyu pangadjian bihaun, amuna in pagtanum ha babaw dunya, sarta' pusuun ha adlaw akhirat. Allah. Amu yan, insya Allah, in topic natu'. Manjari, in pagtanum, amu in manunjuki ha topic natu' ini, nabahagi' siya nagduwa. Pagtanum hissi, iban pagtanum ma'nawi. In pagtanum hissi, amuna in pagtanum kaingatan ta. Kasakupan, amu in pagtanum kiyasakupan ta, magkalagihan siya lupa', magkalagihan siya tubig hipagbubu', iban magkalagihan siya binhi', amun bigi hipagtanum. So, amu yan in pagiyanun ta duun ha ini, pagtanum hissi. In pagtanum ma'nawi, amuna in dugaing dayn ha nasabbut ta yadtu. Insya Allah, bang kita makatagna' na ha pagnasihat ta, kalu ta hika-explain marayaw in pagiyanun ta, in duwa ini. Sarta' labi luwa na in pagiyanun ta pagtanum ma'nawi. So, supaya ta kahatihan marayaw in duwa ini, sumabbut kita ayat dayn ha lawm sin Qur'an, parman sin Allahu Ta'ala, Suratu Yasin, ayat dayn ha 33 sambil pa 36. Parman sin Allahu Ta'ala, وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Manjari kulang maglabi in maana niya. Dayn ha tanda' sin katunggal sin Allah. Tanda' sin kabasaran niya. Tanda' sin kusug niya. Tanda' sin gaus niya magbuhi' sin katan manusiya' ha lawm pakubulan nila, bang maabut na in adlaw kiyamat. Biyuhi' niya pa manga manusiya' in lupa' patay. In lupa' patay pagiyanun duun ha ini, in lupa' patay pagiyanun duun ha ini, amuna in lupa' wayruun pananum niya. Wayruun siya bakas kiyatanuman, sarta' malayu' siya pa manga manusiya'. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا. Piyaturunan sin Allahu Ta'ala ulan dayn ha langit, ampa nanabuhi' in katan katumbu-tumbuhan gimuwa' dayn ha lupa'. Manjari ampa na gimuwa' in kabigi-bigihan. Duun ha kabigi-bigihan yaun, dayn duun na kimawa' pagkaun in katan manusiya', sambil pa kamanuk-manukan, sambil pa kabinatang-binatangan. Dayn duun ha kabigi-bigihan yaun. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. Damikkiyan, duun da isab ha lupa' patay yaun, hinang namu' duun kaniya in kakabbun-kabbunan. Kabbun dayn ha hulma', iban kabbun dayn ha grapes, iban na sin dugaing dayn kanila. Sarta' piyabustakan namu' duun ha lawm niya sapa'. Ha supaya kapagmumpaat sin manga manusiya'. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. In maksud sin katan nasabbut yadtu, ha supaya hadja in manusiya' makakaun sin bunga niya, sarta' in makaun nila, وما عملته أيديهم. Sarta' in makaun nila, wayruun piyaglugtuan sin duwa lima nila. وما عملته أيديهم. Allahu Ta'ala in rahmat sin Allahu Ta'ala kanila. Na ha bihayan in kahalan. Ha bihayan in kahalan. Wayruun nila piyaglugtuan sin duwa lima nila, sumagawa' dihil kanila sin Allahu Ta'ala rahmat pa manga manusiya'. Unu ha bihayan, nahayan in kahalan, di' pa ka makapikil in manga manusiya' magsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Mahasuchi in Allahu Ta'ala, amu in nagpapanjari sin katan-tan. Nagpapanjari ha katan-tan ini, in pagpapanjari niya naglimbang-limbang. مما تنبت الأرض, dayn naman ha tumutubu' ha ginlupaan. ومن أنفسهم, iban dayn ha ginhawa-baran sin manusiya', in katan yadtu naglimbang-limbang. Biya' na sin paglimbang sin duwa magtiyaun, paglimbang sin usug iban sin babai, paglimbang sin lima iban sin lima, ومن أنفسهم. Mata iban sin mata, ومما لا يعلمون. Iban na sin amu in wayruun pa kiyaingatan sin manga katan manusiya'. Manjari manga kataw-taymanghuran ha ayat ini. Ha ayat ini, dakula' makawa' ta pangadjian sin tungud ha patapik ta. Amuna in pagtanum. Ha ayat ini nasabbut in pag-iyanun ihya'ul ard. Ihya'u ardul mayyit. Biya' na sin agi ta, in ardul mayyit, amuna in lupa' wayruun pananum niya. Wayruun siya kiyatanuman. In manga ulama fiqhi, siyasabbut nila ini katan ha kakitab-kitaban nila. Siyasabbut nila katan ha kakitab-kitaban nila, karna' sin kalabbihan salaggu'-laggu' sin pag-iyanun, pagbuhi' sin ardul mayyit. Siyabbut nila ha kitab-kitaban nila, dayng naman ha hukuman niya, sambil pa kalabbihan niya, sambil bang biya' diin in hantang niya. Na bihayan. Sambil nagsabda in Rasul sallallahu alayhi wasallam, karna' sin kalabbihan niya salaggu'-laggu'. Kiyariwayat hi Abu Dawud, iban hi Nasa'i, iban hi Imam Tirmidhi. Sarta' laung hi Imam Tirmidhi, in hadith ini hasan. من أحيا أرضا ميتة فهي له. Hisiyu-siyu in makabuhi' sin lupa' patay, na in yan kaniya na. Hati niya makawa' niya na. Bang niya, bang sin hambuuk tau katanuman na in hambuuk lupa' yaun, amu in wayruun tagdapu kaniya, biya' na sin nasabbut ta lupa' patay, mahinang sabab, mahinang siya in tagdapu sin lupa'. Amu yan in kalabbihan sin pag-iyanun magbuhi' sin lupa' patay. Hadith pa dayn kan Jabir bin Abdullah, kiyariwayat hi Imam Nasa'i, sarta' miyattan siya hi Ibn Hibban. من أحيا أرضا ميتة فله فيها أجر، وما أكلت العافية فهو له صدقة. Hisiyu-siyu laung niya in makabuhi' sin lupa' patay, na awn pahala' niya dayn duun. Awn makawa' niya pahala' dayn duun ha pagbuhi' niya yaun. وما أكلت العافية فهو له صدقة. Iban unu-unu isab in kiyatanum niya, sarta' makaun siya sin manga barhajat, dayng naman ha binatang sambil pa manusiya', hati niya barhajat, magkalagihan pagkaun, hapdi', makakaun sin tiyanum niya. Na mahinang niya yadtu sadaka, فهو له صدقة. Amu yan in kalabbihan sin magbuhi' sin lupa' patay. Dayn ha sabab yan, manga kataw-taymanghuran. Ha sabab sin dihilan kalagguan sin Allahu Ta'ala in pagbuhi' sin lupa' patay. Nahinang sabab da isab limaggu' in kalabbihan sin pagtanum. Sabab in pagbuhi' sin lupa' patay, sabab in pagtanum, duun siya kimukuan ha pagbuhi' sin lupa' patay. Amu ini in topic ta bihaun. Manjari in pagtanum, bang ha bahasa Arab, awn siya pag-usalun tu kalima ha bahasa Arab. Amuna in zara', gharas, iban sin harath. In tu kalima ini nagbibidda'-bidda' in meaning niya. In harath atawa in gharas, amuna in pagtanum. Amuna in pagtanum, amu in timutubu' na asal in tiyanum. Yan na laung ta magmarkut yaun. Atawa napatalik mu na, pag'ubus timubu' na siya, pag'ubus hi-transfer madtu pa dugaing lupa'. Amu yan in pagiyanun gharas. Sarta' in zara', Magmaana siya pagbutang sin bigi pa lupa'. Sarta' tagaran mu siya sin tumubu'. Amu yan in zara'. Pag'ubus magmaana da isab siya al-inbat. Hati niya pagtubu'. Bang siya magmaana inbat, bang siya usalun ha manusiya', magmaana siya haqiqi, ay, majazi. Sabab in magpatubu' Allahu Ta'ala. Dayn ha sabab yan, liyangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, liyangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in mag-usal kalima zara' ha bahasa Arab. Amu in usalun sin tau, laung namu' magiyan zara'tu, hati niya tiyanum ku. Sabab magmaana siya, piyatubu' ku. Sabda sin Rasul, ayaw kamu mamung. Hati niya aku, ayaw kamu mamung sin zara'tu. Sumagawa' pamung kamu laung niya sin harathtu. Sabab nagparman in Allahu Ta'ala, أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. Duun ha ini ha ayat, ha sabab sin ayat ini, piyanglangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in magiyan zara'tu. Unu laung sin Allahu Ta'ala, أفرأيتم ما تحرثون؟ Kamu ka laung niya in ما تحرثون? Kamu ka laung niya in nagtanum atawa nagpatubu'? O kita' niyu ka laung niya in tiyanum niyu? أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ Unu, kamu ka laung niya in nagtanum hayan, atawa in nagpatubu' hayan, atawa kami in nagpatubu'? Dayn ha sabab yan, liyangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha bahasa Arab in magpamung zara'tu, sumagawa' subay harathtu. Manjari, biya' na sin nasabbut ta in pagtanum salaggu'-laggu' kalabbihan ha agama Islam. Sambil nakaiyan in manga kaibanan ulama, laung niya in sarayaw-rayaw laung niya kasab, in sarayaw-rayaw usaha, amu in sabarakat-barakat usaha, sarayaw-rayaw usaha amu in pagtanum. Amu in pagtanum. Bunnal ikhtilaf in manga ulama katu'. Laung niya sin kaibanan, in sarayaw-rayaw laung niya, amu na in unu ta yaun, pagsana', paghinang, manga paghinang manga sasakatan, atawa unu na, amu mag-invent pa kuwa yaun, factor. Hati niya amu yan in marayaw laung sin hambuuk farak. Hambuuk firak. Laung isab laung niya sin kaibanan, in sarayaw-rayaw usaha, amu na in tijara, amu na in pagbisnis. Hati niya nakalamud da didtu in pagtanum, ha sarayaw-rayaw usaha. Sumagawa' laung sin kaibanan ulama, in katan ini, sarayaw-rayaw siya katan hinang, sarayaw-rayaw katan siya usaha. Sabab, unu-unu in kalalagihan sin manusiya', duun siya kumugdan in karayawan niya. Sapantun bang ha, sawpama ha kawman yaun, mas marayaw in kalalagihan dayn duun sin manusiya' in pagbisnis. So, amu yan in sarayaw-rayaw hinang dayn duun. Bang isab sarayaw-rayaw dayn duun, amu kalalagihan sin manusiya' dayn duun ha kawman yaun, in pag-invent laung ta paghinang, na sarayaw-rayaw in paghinang, amu in pag-factor laung ta. Bang in kalalagihan ha lawm kawman yaun, amu na in pagtanum, na amu na in sarayaw-rayaw in hinang in pagtanum. Amu na in sarayaw-rayaw usaha in pagtanum. So bang ta kita'-kitaun, ha jaman ta ini kalagihan in katan yaun. Dayn ha sabab yan, kalagihan in katan yaun sabab magkalagihan in tau sin awn magbisnis, magkalagihan in tau sin awn hinang sin manga unu-unu na. Damikkiyan magkalagihan da isab sin awn magtatanum. Dayn ha sabab yan, in pagtanum, salaggu'-laggu' usaha, sarta' nakalamud siya ha sarayaw-rayaw hinang. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyariwayat hi Imam Muslim, dayn kan Anas radiyallahu anhu, agi niya, ما من مسلم يغرس غرسا ويزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. Wayruun laung niya dayn ha hambuuk Muslim makapatalik siya, atawa makatanum siya sin tatanumun, iban sin makapatalik siya sin papatalikun, فيأكل منه طير, ampa na makakaun duun kaniya in manuk-manuk duun ha tiyanum niya yaun, أو إنسان, atawa makakaun duun kaniya in manusiya', atawa أو بهيمة, atawa makakaun duun kaniya in binatang, إلا كان له به صدقة. Malaingkan in yadtu mahinang niya sadakka. Yan, dayn ha manga hadith namayta' sin kalagguan, sin kalabbihan, sin pagtanum. Manjari hambuuk pa hadith, hambuuk suysuy, hambuuk kissa. Nakalabay in hambuuk usug. Riwayat Imam Ahmad, nakalabay in hambuuk usug kan Abu Darda, sa'bu hi Abu Darda nagtatanum. Sa'bu siya nagtatanum dayn didtu ha Dimas, ha Suria. Manjari laung kaniya sin hambuuk usug yaun, أتفعل هذا وأنت صاحب رسول الله؟ Unu laung niya, himinang kaw laung niya sin pagtanum bihayan, sin ini kaw hambuuk kaw sahabat sin Rasul. Biya' hantang madtu naajaib in hambuuk usug yaun sin hinang hi Abu Darda. أتفعل هذا وأنت صاحب رسول الله؟ In sambung kaniya hi Abu Darda, فلا تعجل علي. Ayaw kaw laung mag-us-us kāku' mamung sin bihayan. Karna' laung niya diyungug ku in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbayta', من غرس غرسا، أو من غرس غرسا لم يأكل منه آدمي ولا خلق من خلق الله، ولا خلق من خلق الله عز وجل إلا كان له صدقة. Hisiyu-siyu laung niya in magtanum sin tatanumun, wayruun makakaun kaniya ha tiyanum yaun. Dayn naman ha anak apu' Adam, sambil pa katan sin piyapanjari sin Allahu Ta'ala. Malaingkan mahinang siya sadakka. Amu yan in sambung kaniya hi Abu Darda. Ha dugaing riwayat, laung niya, أتغرس هذا وأنت شيخ كبير؟ وهذه لا تطعم إلا في كذا وكذا عاما. Magtanum kaw laung niya sin bihayan, sin kataw-laas mu na. Sin laung niya in tiyanum mu yan, di' yan mahalbis, di' yan makaun, bang bukun lugayan tahun. Di' yan laung niya makaun in tiyanum mu yan, bang bukun malugay. In sambung kaniya Abu Darda, ما علي أن يكون لي أجرها ويأكل منها غيري. Unu laung niya in kangīan kāku', bang aku makakawa' sin pahala' niya, bang siya makaun sin tau dugaing. Amu yan in bayta' kaniya hi Abu Darda. Sabab kaingatan hi Abu Darda sin in pagtanum, salaggu'-laggu' kalabbihan in pagtanum dayn ha manga sadaqatun jariyah. Dayn ha manga sadaqatun jariyah. Bang matay in hambuuk tau, Amu in nakatanum sin tiyatanum yaun. Na, sarta' masi pa timutubu' in tiyanum niya. Iban kiyakaun pa sin tau. Bang siya mapatay, insya Allah, aw, in pahala' sin amuin tiyanum niya yaun magdaratung kaniya. Sadaqatun jariyah. Amu yan, manga kataw-taymanghuran, in kalabbihan sin pagtanum. Sarta' mapusu' ta ha adlaw akhirat. Manjari, nasabbut ta in parman sin Allahu Ta'ala, أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. Kita' niyu ka laung niya in tiyanum niyu yan. Kita' niyu laung niya in tiyanum. Unu laung niya, kamu ka laung niya nagpatubu' atawa kami nagpatubu' kaniyu. Karna' ini makawa' ta. Bang kaw tumanum, makawa' ta pangadjian, bang kaw tumanum, ayaw mu akuha in pagtanum yan, bat ikaw in nagtanum. Atawa ikaw in nagpatubu'. Ayaw. Sabab kumangi' ikaw. Sabab bang mu akuhun, bat ikaw in nagpatubu' hayan, pag-ubus di' tumubu', susunun mu in baran mu. Sa' akuha in ikaw, naghinang hadja sabab sin pagtanum. Nagpatalik kaw, sarta' biyubuhan mu, hinang mu in sabab katan, ampa mu hipangandul pa Allahu Ta'ala in pagpatubu'. Bang biya' in mahinang mu, bang kabayaan sin Allah patubuun, insya Allah tumubu'. Bang di', di' mu kasusunan in baran mu, sangkan sin kaingatan mu, Allahu Ta'ala magpatubu' kaniya. Amu yan in kahalan sin pagtanum. Amu yan in kahalan sin pagtanum, pag-iyanun ta pagtanum hissi. Amu na in pagtanum, magkalagihan siya lupa', magkalagihan siya tubig, magkalagihan siya pagbubu, sarta' bang awn, bang magbunga in kuwan ta, in kiyatanum ta, sarta' makahampit in manga kabinatang-binatangan, iban manga manusiya', iban na sin manga manuk-manuk. Awn pahala' dayn kaniya makawa' ta. Manjari manga kataw-taymanghuran, awn duun ha ini mas'ala. Marayaw halulayun ta. In mas'ala duun ha ini laung niya, in nasabbut, hati niya, ما من مسلم يغرس غرسا. Wayruun laung niya dayn ha Muslim in makatanum tatanuman, sin hitatanum. Muslim in nasabbut, in pangasubu, bang baha' kafir in makatanum. Wayruun ba pahala' sin kafir? Wayruun ba makawa' nila pahala' pagka Muslim in nasabbut? Na ha hadis ini manunjuki sin wayruun tuud kafir. Sabab siyabbut in Muslim. Hati niya Muslim da, wayruun, bang siya Muslim, wayruun panglamud-lamud in kafir. Amu yan in maksud. Na hati niya, ha hadis nasabbut ini, wayruun panglamud-lamud in kafir. Wayruun pahala' sin kafir. Sumagawa' awn isab hadis kaibanan, namayta' laung niya, ما من رجل يغرس غرسا. Ha riwayat Imam Ahmad. Wayruun laung niya dayn ha hambuuk usug makatanum siya sin tatanumun. Hati niya nakalamud in kafir. Pasalan, in kafir, lamud siya dayn ha usug. Na duun ha ini, na-ikhtilaf in manga ulama pa tū. Naparrak in manga ulama pa tū kabahagi'. Laung sin kaibanan, wayruun laung niya makawa' sin kafir pahala' bang sila magtanum. Atawa bang sila huminang karayawan, wayruun makawa' nila pahala'. Sabab nagparman in Allah Subhanahu wa Ta'ala, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Ha Surah Al-Furqan. Ha adlaw mahuli, in manga kakahinang sin kafir hipakita' kanila. Hipakita' kanila in kakahinang nila. Duun man kakitaan nila, ampa na hinangun sin Allah Ta'ala biya' awn. هباء منثورا. In هباء منثورا ini tiyapsilan ni Imam Ali. Laung niya, biya' awn sa biya' bahunbun yaun, limulupad-lupad siya. Di' siya kakitaan sahingga siya di' kasugahan. Bang siya kugdanan sin suga, amu na biya' makakita' sa kaw yan, bang manga awn buslut-buslut ha dingding mu, awn suga madtu sumud. Kakitaan mu ra ini tin awn bahunbun madtu naglupad-lupad. Na amu yan in pag-iyanun هباء منثورا. So, mahinang biya' hāti in kakahinang sin kafir. Sabab sin sila, wayruun pag-iman nila. Amu yan in ra'yu panagnaan sin kaibanan ulama. In hikaruwa pangatud sin manga ulama, laung niya in kafir laung niya, awn siya laung niya makawa' pahala', sumagawa' dayn di ha dunya hirihil kaniya. Dayn di pa ha dunya hirihil na kaniya in pahala' niya. Duun na ka ha pagdaya, duun na ka ha pagkasannyangan niya, duun na ka ha anak niya. Amu yan in pahala' makawa' niya. Amu yan in tu khilaf sin manga ulama ha tungud sin kakahinang sin kafir karayawan. In hikatu, laung niya, awn laung niya pahala' sin, awn laung niya makawa' pahala' sin kafir, bang sila himinang karayawan. In dalil niya, amu na in hadis nasabbut ta, ما من رجل يغرس غرسا. Hati niya bang awn hambuuk kafir tumanu, makakawa' siya pahala'. In hinang sabab, in hinang dalil pa sin namu' sin hikatu ini. Sabab laung niya, in kafir, bang siya binsanaun ha api narka' jahannam, bukun siya binsanaun ha sabab hadja sin kakufur niya. Malaingkan binsanaun siya ha kakufur niya, iban da isab sin amu in kakahinang niya jarima, manga kriminal, amu in bukun kakufur. So, laung sin amu in madhab hikatu ini, in amu in kakahinang marayaw sin manga kafir, hikababa' sin kabinsanaan nila ha api narka' jahannam, amu in hinang nila kriminal puas dayn ha kafir. Amu yadtu in mababa'. Amu yadtu in mababa' dayn ha manga kabinsanaan nila. Ampa in kufur di' mahalin. Amu in kabinsanaan ha pagkufuran nila di' mahalin. Amu ra in mababa', amu in nahinang nila dayn di ha babaw sin dunya, bukun lamud ha kakufur. Ya manga unu-unu na, sawpama nakainum sila alak, in yan bukun yan kufur. Sumagawa' haram. Atawa manga nakapamunu' sila tau, sawpama, bukun yan kufur. Bukun siya lamud ha kufur. So, mahinang yadtu, mahinang in karayawan nila dayn di ha dunya, mahinang yadtu sabab hikababa' sin kabinsanaan nila. Amu yan in pangatud sin manga ulama hikatu. Hambuuk pa dayn ha manga dalil nila, amu in amaun hi Abu Talib. Ay, amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Abu Talib. Iyasubu siya sin hambuuk sahabat, hi Abdullah ibn Harith. Riwayat dayn kan, in hadith dayn kan Abdullah ibn Harith, in agi niya, سمعت العباس يقول: قلت يا رسول الله، إن أبا طالب كان يحوطك وينصرك، فهل ينفعه ذلك؟ In kaawnan laung niya hi Abu Talib dayn di pa ha dunya, didipinan kaw laung niya sin katan gaggat dumatung kaymu. Didipinan kaw sarta' tiyatabangan kaw dayn ha manga atu mu. Unu laung niya, in kakahinang niya yadtu, hikamumpaat baha' yadtu kaniya ha adlaw akhirat? In jawab kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, نعم، وجدته في غمرات من النار فأخرجته إلى ضحضاح. Huun laung niya, hikamumpaat kaniya. Piyagbak ku na, hati niya, amun waktu pa siya, waktu pa in Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-mi'raj. Piyagbak ku laung niya ha agitungan sin api narka' jahannam, manga kita hati agitungan laud, sarta' hiyawas ku siya pa hunasan. فأخرجته إلى ضحضاح. In Dahdah, bang manga dagat, amu na biya' hunasan. Awn pa dagat niya, so, biya' manga tubtub yaun, tubtub sikira kuman yaun. So, hiyawas niya hi Abu Talib dayn didtu ha gi'tungan sin api narka' jahannam madtu pa higad sin dagat, madtu pa daplakan laung ta biya'. Hati niya, dalil sin, ini makawa' ta dalil, sin in kafir, hikamumpaat kaniya in kakahinang niya marayaw dayn di ha dunya. Sumagawa', bukun amu in kamumpaatan dayn didtu in kakufur. Sumagawa', in kamumpaatan dayn didtu, amuna in kakahinang niya dayn manga dusa niya mapuas dayn ha kakufur. Amu yadtu in ra'y, in madhab hikatu sin tungud sin manga kafir. So, nasabbut ta in manga kataw-taymanghuran in mas'ala ini sabab sin hadith, amu in laung niya ما من مسلم. Sabab siyempre, awn yan manga kataw-taymanghuran, na magduwa-ruwa sila, laung niya bang magpahala' ka in kafir atawa di'. Na biya' na hadtu na nasabbut ta in manga mas'ala sin manga ulama, biya' na sin agitan ha bahagi' sila nagtu. Amu in hikatu, in amu in kafir maka awn pahala' niya, sumagawa' biya' na sin nasabbut ta. Bukun in kamumpaatan sin kakahinang niya marayaw in kakufur niya. Sumagawa' amu in hinang niya, mapuas dayn ha kakufur. Jari manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, amu yadtu in pagtanum ha babaw sin dunya, biya' na sin nasabbut ta pagtanum hissi, sarta' mahasil ta siya ha adlaw akhirat. Manjari ha biya' yaun, hatihun ta isab in pag-iyanun ta pagtanum ma'nawi. Pagtanum ma'nawi. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, riwayat Imam Muslim. Dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu, riwayat Imam Muslim, إذا مات الإنسان انقطع عمله، انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. Amu ini in hikaruwa bahagian sin pangadjian ta, amuna in pag-iyanun ta laung ta pagtanum ma'nawi. Hisiyu-siyu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا مات الإنسان, bang laung na mapatay na in hambuuk manusiya', انقطع عمله، انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة. Mautud na laung na in kakahinang niya. Malaingkan, amura in di' mautud in tu. In tu parkala'. إلا من صدقة جارية. Amura in di' mautud in sadaqa jariya. In sadaqa jariya, nasabbut ta na ha duun. Biya' na sin pagtanum, lamud na rin didtu in pagtanum, nasabbut ta na ha duun in pagtanum sin unu-unu na tanumun, lamud na yadtu in sadaqatun jariya. Iban na sin manga magpatindug kaw masjid, sadaqatun jariya da isab. Iban na sin manga magpahinang kaw dan, sadaqatun jariya da isab. Hati niya, in katan yadtu, bang mu siya mahinang dayn di ha dunya, mahasil mu siya ha adlaw akhirat. Sumagawa' bang ta kita'-kitaun, in katan yadtu, awn siya had niya, awn siya pangumulan. Parman pa sin Allah, كل نفس ذائقة الموت. Awn siya pangumulan niya. Hati niya, bang kita magtanum, sarta' mapatay na in tiyanum ta, atawa pilaun sin tau in tiyanum ta, atawa masunug, di' na siya kapagmumpaat. Hati niya mapugtul na dayn didtu in, mapugtul na dayn didtu in pahala' dumatung katu'. Sabab wayruun na. Wayruun na nausal sin tau. Bang kita magpahinang masjid, sawpama, damikkiyan awn da isab pangumulan niya. Biya' na sin manga naghapin na manga Suria yaun. Sawpama, biya' sin naghapin da yaun, pagkabaman in manga masjid. Atawa biya' sin manga Libya. Piyaglubi in masjid, sawpama, ha? Hati niya awn pangumulan niya. Magpahinang kaw sawpama dan. Magpahinang kaw sawpama dan, bang siya liyahun na in dan. Siyagbut. Di' na siya kalabayan. Hati niya wayruun na dumatung kaymu madtu pahala' pa adlaw akhirat. Bang ma-stop na in paglagay sin manusiya' manga nagkahinang yadtu. Sumagawa', awn siya pagtanum, amu in pag-iyanun ta pagtanum ma'nawi. Awn siya pagtanum, di' siya mahalin sambil pa adlaw kiyamat. Di', masi-masi siya nagmumpaat, amu na in hikaruwa bihagian ini. علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Ilmu', hikapagmumpaat siya, amu na in ilmu' sin Allahu Ta'ala, iban sin ولد صالح يدعو له. Ha supaya ta kahatihan marayaw, ha supaya amun sumud katu' marayaw, pa lawm ta marayaw in duwa ini, dihilan ta kamu hambuuk suysuy. Awn hambuuk babai, rijikian siya sin Allahu Ta'ala bana. Sarta' in bana niya nakabana siya tau salih. In nabana niya ini, in ngan niya hi Ismail, hambuuk siya murid hi Imam Malik. Sarta' hambuuk siya ulama dakula' ha jaman niya, sabab anak murid siya Imam Malik. Manjari nakapagtiyaun sila iban sin hambuuk babai ini. Alhamdulillah, marayaw in pag-agad-agad nila. Sahingga nakaanak sila hambuuk. Hambuuk usug-usug, anak in anak nila. Sarta' ngiyanan nila hi Muhammad. Ngiyanan nila hi Muhammad. Amu ha pag-agad-agad sin magtiyaun, wayruun limugay in usug. Nawapat siya. So, pagwapat kaniya, amura kuman in kiyabin in duwa magtay-anak. Sarta' awn kiyabin sin ama', hi Ismail ini, awn kiyabin niya anak, asawa niya iban sin anak niya, manga pangalta' mataud. So, in hinang sin babai ini, natali' niya. In anak niya, kalagihan mahinang niya ulama. Hati niya, amu yan in purpose niya iban sin bana niya dayn katagna' pa yadtu. Mahinang siya alim dakula', pangadjiun niya ha kaulamaan. Amura kuman awn problema. In problema dayn duun in bata', buta siya ha kapag-anak. Hati niya, inborn ba? Buta. So, ma'lum katu' in buta ini dugaing iban sin makita'. Sabab, mahunit hi, bang siya, bang buta, mahunit hi kahatud madtu mari pa manga malayu' in bata ha supaya makapangadji'. Bukun biya' sin makita', pakain-pakain mu hiyatud na, masannyang siya. Na pagka ini buta, na in ina' nagproblema bihan, laung ta. Nagproblema in ina'. Sumagawa' wayruun na hopeless in ina'. Nanginduwaa pa Allahu Ta'ala. Nanginduwaa, nanginduwaa, nanginduwaa. Amu in pag-iyanun dum adlaw in panginduwaan niya. Wayruun siya nasumu ha rahmat sin Allahu Ta'ala. Way, so in ina' bariman. Ha lugay niya panginduwaahan, tiyagainup niya sa hi Nabi Ibrahim, ha lawm katug niya. Tiyagainup niya hi Nabiullah Ibrahim. In panagainup niya dimatung kaniya, in lawm indan niya dimatung kaniya hi Nabi Ibrahim. Biyaytaan siya, laung niya kaniya, "يا هذه, O kaw," laung niya, "hambuuk babai. Ha sabab," laung niya, "sin taud sin panginduwaa mu pa Allahu Ta'ala, bihaun," laung niya, "in anak mu nakakita' na, pagpakuyag kaw. Ha sabab sin taud sin duwaa mu pa Allahu Ta'ala, in anak mu nakakita' na." Nakiyublaan in ina', nakabati' siya magtuy. Pagbati' niya, bisita niya magtuy, bisita niya magtuy in anak niya. Na pagkita' niya, alhamdulillah, in anak niya nakakita' na. Nakakita' na. So, hati niya kaluhayan na siya maghatud, magpapangadji' ha anak niya. Mabaya' in hinang niya, piyanghatud niya na in anak niya magpangadji'. Piyanghatud niya magpangadji' sahingga nahinang alim dakula' in anak niya, paglaggu'. Sahingga nakata'lif siya kitab, amuna in sasahi-sahi kitab. Amu in pagiyanun sin manga ulama, wayruun na sasahi-sahi, wayruun na sa mattan kitab mapuas dayn ha lawm, dayn sin Qur'an, amuna in Sahih Al-Bukhari. Allah. Hati niya in pagiyanun ta duun ha ini bata'-bata' amuna hi Imam Bukhari. Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Amu yan in ngan hi Imam Bukhari. Wayruun na sasahi-sahi kitab ha babaw sin dunya, dugaing dayn sin ha Sahih Bukhari. Ma'ruf yan katu'. Yan wayruun dayn ha katu', di' makakila kan Imam Bukhari. Bang awn di' makakila katu' kan Imam Bukhari, bang awn Muslim di' makakila kan Imam Bukhari, hati niya, in Muslim yan, awn pa pagkajahil niya pag-agama. Imam Bukhari. So, harun na ini manga kataw-taymanghuran, bukun pa ka salaggu'-laggu' pangadjian. Bukun pa ka hambuuk salaggu'-laggu' pangadjian makawa' ta ha pagtanum sin ina' hi Imam Bukhari. Kan Imam Bukhari amun piyapangadji' niya in anak niya marayaw. Sahingga nahinang ulama. Bukun ka salaggu'-laggu' sadaka jariya in nahinang hi Imam Bukhari, nakata'lif siya sin kitab pagiyanun Sahihul Bukhari. Amu in pagiyanun sin manga ulama, wayruun na sasahi-sahi kitab, malaing ha babaw sin dunya, mapuas sin Qur'an, amuna in Sahih Bukhari. In katan sin manga ulama, dayn naman ha jaman niya, ha mapuas niya, sambil pa adlaw kiyamat, bang sila himinang kitab, wayruun kitab nila, wayruun dugaing, wayruun kitab mahinang nila malaingkan timingi' sila dayn ha kitab hi Imam Bukhari. Bukun ka yan salaggu'-laggu' pagtanum, amu in di' siya magbugtu', nahinang sin ina' hi Imam Bukhari iban sin ama' niya, nakaanak sila waladun salih, bukun hat mangin duwaa kanila. Sumagawa', nakata'lif pa kitab. Unu-unu in pahala' makawa' sin kitab hi Imam Bukhari yadtu, awn tigsik pahala' makadtu kan Imam Bukhari, damikkiyan in ama' niya, iban sin ina' niya. Amu yan in pagiyanun natu', pagtanum ma'nawi, amu in di' magbugtu' in pahala' niya dayn harap pa adlaw kiyamat. Jari ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, nasabbut ta in pagtanum. Nasabbut ta in pagtanum. Amu in pagtanum, sadaka jariya, in pahala' niya di' magbugtu', sambil hadja kita mawapat. Manjari bihaun yari kita ha usba waris, Islamic Center. In usba waris ini, diyungug ku laung na nagpaawn siya paghapalan Qur'an. Ya, atawa madrasa laung ta. Sabi na paghapalan Qur'an. Hati niya, in kataw-taymanghuran ta, nagpatalik sila, nagtanum sila sin usba waris, sarta' piyapaghapalan nila Qur'an. Jari ini manga taymanghud, in sila ini, ubus na sila nagpatalik, ubus na sila nagtanum. Hisiyu-siyu dayn katu', mabaya' kita kumawa' sadaka jariya, biya' na sin nasabbut ta kaina. Biya' na sin diyungug ta kissa kaina kan Imam Bukhari, na in kita, bukun na kita magtanum. Magbubura kuman sin tiyanum. Ubus na napatalik, ubus na kiyatanum, hinda Ustadz Muhammad in dalal. Sumagawa', in kalagihan da kuman magbubu. Na bang kita mabaya' humampit sin kiyatanum nila, imiban da kuman kita magbubu, insya Allah, mura-murahan, di' na aku makapaliyu dayn didtu dayn ha pangadjian kiyarihil ku kaniyu. Mura-murahan magmumpaat katu'taniyu in kiyapangadjian natu' duun ini, insya Allah. Bang awn sawpama dayng ha manga kabtangan ku wala' imamu, na hatihun natu' in yadtu dayng kāku'. Iban sasat kāku' sin saytan. Bang isab awn imamu, na mura-murahan tawpik kāku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tukbal ku kan Ustadh Muhammad Dalal in mic.